بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وافتح علينا فتوح العارفين ووفقنا توفيق الصالحين واشرح صدورنا ويسر أمورنا ونور قلوبنا بنور العلم والفهم والمعرفة واليقين، واجعل ما نقول حجة لنا ولا تجعله حجة علينا برحمتك يا أرحم الراحمين. أما بعد. Нилъеца нилъер гьаб дарс тун букӀаралдасан ккола мунагьал чурав АхӀмад-хӀажиясул МухӀаммадил «Фатавал Хъвартихьуни» абулеб тӀехьалъул дарсаздасан, «هل يسن», сунналъулищила, «التهليل», ай зикру, «بعد صلاة المفروضات», фаридаял какал ран хадуб, «كالأذكار», азкаразда релълъун. «مسألة», масъалайила, «أبداها», жиб цӀехолеб бугеб, «العالم الصوفي», суфияв гӀалимчияс МухӀаммад ал-МахӀали ад-Дарадияс. «هل يسن التهليل», зикру сунналъулищ, «بعد الصلاة المكتوبة كالأذكار», фаризаял каказда нахъ азкаразда релълъун? МахӀали гьев кколаан машгьурав нижер гьаб мухъалда тӀарикъаталъул рахъалъ, гьелъ жиндир хӀакъалъулъ жинца хъвараб ккола ас-Суфи абунги. ХӀакъикъаталда, дов заманаялъ гьаб районалда жанир чӀехӀе-чӀехӀиял муридзаби рукӀарал руго, гьеб нижее абуна къуддиса сирругьу СагӀид-афандиясги. Ва хьул буго гьезул баракат нахъ бачӀулеб заманаялъ нахъ рачӀулел лъималазулъги камун букӀинарин абунги. Жив МахӀали Хъвартихьуни вукӀун цо дагьаб заманиялъ цӀалулев. ГӀолохъана махалъ, хадув заман ун хадув жив щведал, Хъвартихьуниве лъелгулъидал улел рукӀарал устарасухъе, ХӀамзат устарасухъе улаго, Хъалтаделил русуги къутӀун, асда бихьуму домахалъ гӀисинал рукӀарал цӀулакьудал гъутӀби чӀехӀиял гӀун вахӀин ккуму асда гьал гӀараб гӀадин живги херлъун вугин абун, гъодинан ургъалица устарасухъе щведал, къуддиса сирругьу ХӀамзат устарас абун буго, гьаб дур рекӀелъ бугеб рухь, гъветӀ рухь щибин, дир васин абун. Гьеб нижее бицараб ккола мунагьал чурав МухӀаммадил вац Сафадица, живго МухӀаммадица бицараб ккола, ИхӀяалъул хӀарп лъалев чи ватани жиндихъе вачӀайин абулаанил гьес. Цо нухалъ районалде рещтӀулаго, нухда тӀаде чуги къулун цуяв ватуну, кӀали пулупги бан, почтальонлъи хӀалтӀизабулев чи вукӀун вугев, ай, гъоб хӀалтӀи тӀаде бусарав чи, хадуб нахъе кьуму гъос гъоб, жиндирин гьалъ Аллагьасе гьабулеб гӀибадат хвезабулеб бугин абун. ТӀаде ккарав МахӀали гъов почтальонасда кӀали пулупги бан, гӀодове рехун гъовги вугев, тӀаде чуги къулун вахӀ щибде гьабила абун лъаларуго вукӀуну. Хадуцинги 5 минуталдасан тӀадеги вахъун гъов ине лъугьиндал ас абун буго, гӀажаибаб жо бугин, хвезехъине вукӀарав чи вахъун ине вугин абун, ос абун буго, районалде щун вукӀанин, цинги гъубаса бахараб къасават тӀаса ине гьаниб хвалил пикру гьабулев вукӀанин абун. Гьелдаса нахъе МахӀалица абулаанила мунагьал чураги жиндир, цинги МахӀали, вай МахӀали, лъалеб букӀун гьечӀеб гурищ дуда гъоб ИхӀяин абун. Гьеб нижее бицараб ккола дарс цӀалулаго мунагьал чурев МухӀаммадица. Мунагьал чурев МухӀаммадица жаваб кьулеб буго гьанже МахӀалил цинги суалалъе. Какил азкаралго гӀадин зикруги фаризаяб какда нахъ гьабизе бегьулищ бегьуларищин абун. Гьабги кӀвар бугеб масъала ккола жакъасеб къуялъ. Цо-цоял рихьула азкарал гьаричӀого улел салам кьедал, цо-цоял рихьула микрофоналдаса машгит гьаргьадизабулел, цо-цоял рихьула гӀодов биччан жодоца гьеб гьабулел, кин гьабизе кколеб абун нилъеда лъазе букӀине, ифрат гӀурхъулъайги гьечӀого, тафрит къайги гьечӀого. Акъулу дица абизин, жаваб кьулеб бу мунагьал чурев МухӀаммадица. Валлагьу тагӀала агӀламу, Аллагь цӀакъ лъалев вуго. Къавлан рагӀи абизинила, къабла тахӀририл жаваб, жинца жаваб баян гьабизегӀан цебе. Анна магӀна зикр, зикруялъул магӀнайила, щиб жо зикру абунани. Яшмалу жинца щвей гьабулеб ккола, гӀала куллил гӀибадат, кинабниги гӀибадаталде, ал-къавлия, къавлияб кӀалалъ абулеб. Бал куллу гӀамилин, кинавниги гӀамилила, лиллагьи тагӀала, Аллагьасе гӀоло жинца гьабулев вугев, битӀагӀатин, тӀагӀаталдалъун, фагьува гьевги закирун лиллагьи тагӀала, Аллагь рехсулев вуго, каза фил азкар линнавави, Нававиясул азкаралде гьедин бу, фаражигӀгьу, мун гьелде вусса, щуабилеб страницаялде. Нижеда гьабго жо, цинги Сайфулла Къадияс къуддиса сирруяс, гьединго ХӀасан устарас къуддиса сирруяс тӀухьдуздаги рехсун бихьана гьабго куцалъ. Гьелъ нилъеда лъазе ккола, Аллагьасе гӀоло гӀамал гьабулев чи жив вукӀи, жинца Аллагь рехсулев чи, къавлияб букӀа гьеб, яги гьеб букӀа чияс гьабулеб гӀамал, Аллагьасе гӀоло ракӀбацӀцӀад жинца гьеб гьабулеб бугунани. فإذا كان لفظ الذكر غير منحصر في التسبيح والتهليل, доб зикруялъул лафз рагӀи жиб бугеб махалъ, гӀурхъи чӀван чӀезабичӀеблъун тасбихӀалъулъги, тагьлилалъулъги, тахӀмидалъулъги ва такбиралъулъги, СубхӀаналлагьи валхӀамдулиллагьи ва ла илагьа иллаллагь валлагьу акбар вукӀа гьеце цогидаб, гӀалимта дуда лъана, анна магӀна ма фи гӀибаратил мингьажалда бугеб рагӀиялъул магӀна, ва зикру багӀдагьа, ай багӀдал мактубат, фаризаяб какалда хадуб зикру абуралъ, яшмалу щвей гьабулеб букӀи гӀала тагьлили, тагьлил Аллагь рехсеялдеги, ва ла яхфа гьаза, гьаб балъго гьечӀо. Ва къад авдахӀагьу Навави фил азкар, Нававияс азкаралъулъги гьеб баян гьабуна, ай азкар абулеб жиндир машгьураб тӀехьалъулъ, багӀда салати, жинца как бан хадуб. Жинца гьеб бачи балъго гьечӀила Нававияс рехсухъе 24-абилеб страницаялъулъ, манассугьу, гьаб хадубехун рехсулеб жиндир нас бугеб. Къала Ибну Зубайрица абуна, ва кана Расулуллагьи саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам вукӀана, югьаллилу бигьинна дубура кулли салатин, жиб-жиб какида хадуб жинца гьединан зикру бачулевлъун, тагьлил. Сурату Нисаалъул 103-абилеб аяталда хъвалелдасан ккола гьадинал рагӀаби: «Фаиза къадайтумус салата», нуца как бан лъугӀидал, «фазкуруллагьа», нужеца Аллагь рехсейин абун. Ал-Имамул Бухариясги рехсулеб ккола, гьединан цинги Муслимицаги рехсулеб ккола, как бан хадур, как барав чияс цинги рехсулел азкараздасан, цонигияс абулеб гьечӀо, саламги кьун вахъун инин жив щибго дугӀа-алхӀам гьечӀогойин абун. Фаризаяб какида хадуб, гьеб ккола дугӀа къабулал бакӀаздасан цо бакӀ, гьединал бакӀазда азкарал гьари, дугӀа гьаби, гьеб буго чиясе лъикӀабги. Нилъеда лъала нилъ цо хӀакимасухъе ине повод щванани, гьадаб поводалда цадахъ нилъеца нилъерго хӀажатал рехсулелъи, нилъее Аллагьас ихтияр кьураб маха жинда цере чӀезе, уйищ нилъер гьечӀого бугеб Халикъ БетӀергьанасдасан тӀалаб гьабизе жо. Гьеб нилъеда лъазе кколеб. Нилъеца тӀухьдузул накълаби рехсезегӀан цебе цин мунагьал чурав МухӀаммадил цинги тӀехьалдасан цӀалулеб буго. Ва къала Къутбу ШагӀранияс абуна фи китаби Кашфул Гъумма абулеб жиндир тӀехьалъулъ, къала Ибну ГӀаббасица абуна, радияллагьу гӀангьуяс, ва кана рафгӀу ссавт биззикри хӀина янсарифу ннасу минал мактубат, гӀадамал фаризаяб какги бан жал руссун улаго гьеб заманаялъ зикруялъул гьаракь борхи букӀанила аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул заманаялъ, гӀала гӀагьди Расулиллагьи саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, ва ма кунна нуфаррикъу инкъидаа ссала, ниж рукӀанила жодоца батӀалъи гьабулеллъун, цинги гьеб батӀалъи гьаби лъалареблъун жал рукӀичӀо, илла бирафгӀи ннаси асватагьум биттакбир, такбиралдалъун гӀадамаз гьаракь борхараб махалъ, жодода лъалаан как лъугӀун букӀи, ай азкарал гьарулел рагӀиялъ. Ва фи гьелъулъ буго, ва кана Расулуллагьи саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам вукӀана, ягӀкъиду тасбихӀ билияд, квераздалъун, килщаздалъун, ва таратан ягӀуддугьу биннава, цин-цин гъос жинца мугьаздалъун рикӀкӀуланила, ва якъулу, жинцаги абулев вукӀана: «Ла ягъфаланна ахӀадукум гӀани тасбихӀи ва тагьлили ва такъдис», нужер цунигев гъафуллъугейила тасбихӀалдасан, тагьлил, зикру банчиялдасан, гьединанго такъдис, жинца Аллагь жиндие рекъечӀел сифатаздасан, цогидаз къусараб агьлуялъ чӀезарулел, жинца гьев вацӀцӀад гьавиялдасанги. Интагьа гӀибаратугьу, гьеб буго ал-Имаму ШагӀраниясул Кашфул Гъуммаялда бугеб гӀибара. Ва фи ХӀуснил ХӀасин абулеб тӀехьалъулъ буго гӀала гьамиши Хазинатил Асрар, Хазинатул Асраралъул гьамишалда сверун жиб хъван бугеб, цебе гьединан сверун хъвалеб къагӀида букӀун, гьанжесел тӀухьдузда тӀад тӀехь букӀула, гъоркь хъван букӀула цогидал тӀухьдул. Ма нассугьу, гьаб хадубехун бугеб насс бугилеб ХӀуснул ХӀасин абулеб тӀехьалъул. Ман саббахӀа дубура кулли салатин мактубатин, щив чи вугониги жинца жиб-жиб фаризаяб какида нахъ тасбихӀ гьабун, 100 марра, 100 нухалъ, ва каббара 100 марра, 100 нухалъ жинца такбирги гьабун, ва гьаллала 100 марра, 100 нухалъ зикруги бачун, щив чи вугониги, ва хӀамида 100 марра, 100 нухалъ тахӀмидги гьабун, гъафара лагьу зунубагьу, Аллагьас гьесул мунагьал чурула, яги гъуфира лагьу зунубугьу, яги гьесул мунагьал чурула, ва ин канат аксара мин зубадил бахӀри, ралъдал пулупгӀан гӀемерал гьел мунагьал ругониги. 66-абилеб страница. Ва фи гьелъулъ буго, гьебго ХӀуснул ХӀасин абулеб тӀехьалъулъ 16-абилеб страницаялъулъ. Ва афдалу зикр, зикруялъул бищун хирияб ал-Къуръану, Къуръан ккола, илла фима шуригӀа ли гъайригьи, цогидаб жиб шаргӀлъун лъураб бакӀалъани хутӀун. Мисалалъе босани, Къуръан хирияб бугин абун жинца гьеб Къуръан цӀалунгутӀи бу ташагьгьудалъул бакӀалда, цогидаб шаргӀлъун аварагас лъураб лъикӀаблъун лъураб бакӀалда доб лъикӀаб букӀула, Къуръан долдаса хирияб бугониги, гьебги кӀочезе рекъоларо. Ва лайса фадлу зикр, зикруялъул хиралъи гьечӀо, мунхӀасиран, гӀурхъи чӀвараблъун фи тагьлилалъулъ ва такбиралъулъ, цинги Аллагьу акбаралъулъги, ла илагьа иллаллагьалъулъги гьечӀила, бал куллу мутӀигӀин лиллагьи тагӀала фи гӀамалин, Аллагьасе гьабулеб гӀамалалъулъ, мутӀигӀго Аллагьас малъараб гьабун гьеб гӀамал гьабулев чи кинавго, фагьува закирун, гьев вуго Аллагь рехсулев чи. فبهذه الدلائل, гьал далилаздалъун, المنصوصة, нас жиндилъ бачӀарал чӀванкъотӀараб хӀукму, اتضح لنا, нилъее баянлъана, كون التهليل دبر المكتوبات, фаридаял каказда нахъ тагьлил, зикру, тасбихӀ батӀалъи гьечӀо, مسنونة, суннатаб букӀи, كغيرها من الأذكار релълъун, بلا فرق, батӀалъи гьечӀого. والله تعالى أعلم, Аллагь цӀакъ лъалев вуго, وأنا, дунги, المجيب, жаваб кьулев вугев, القاضي الضروري, чаречӀулъиялъул къади, чаречӀулъиялъ дибирлъи барччун бугев, Ибнул Бадавил Хъвартихьуни, Хъвартихьуниса АхӀмад-хӀажиясул вас МухӀаммад, жиндир мунагьал чураяв, حرر, жинца баян гьабуна, 15-абилеб МухӀаррамул ХӀарамалъ, 1387-абилеб соналъул гьижрияб. Нилъ тӀасияб масъалаялде рилълъинан, нилъеда лъазе ккола, сахӀихӀияб хӀадис букӀи Муслимица бицулеб. Цинги нужеца цинги такбирги гьабейин абун, тахӀмидги гьабейин абун, цинги фаризаяб каказда хадуб субхӀаналлагьги абейин абун, лъеберала лъаб-лъаб нухалъ. Гьеб ккола сахӀихӀияб хӀадис, Муслимица жиб бицулеб бугеб. Бухариялда жаниб щиб бугеб? Ал-Имамул Бухарияс рехсулеб ккола: إن النبي صلى الله عليه وسلم كان يقول, жинца абулевлъун вукӀана, нилъеда малъун, في دبر كل صلاة, жиб-жиб какида нахъ, مكتوبة, фаризаяб: لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. اللهم لا مانع لما أعطيت абун ахиралде щвезегӀан цинги азкарал. Аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас гьеб абуланила. Гьанже гьаниб нилъеда лъазе кколелдасан ккола гьел азкарал мажгиталда жанир рагӀунищ гьарилел, рагӀичӀогойищ гьарилел, киб, щиб куцалъ гьел гьарилел. Нижеда рекӀедаса уларо, нижер мажгиталда рагӀун микрофоналдасан азкарал гьаризе лъугьиндал цуяв аскӀовеги вачӀун цуяс гъосда абуна кӀиго нухалъ жиндие какие мешает гьабулеб бугила, гьеб цо дагь гьабун абизе бегьуларищин абун. Щибха ккараб, нилъги цо гӀебеде битӀараб гӀущту гӀуркь гӀадинасел чи ругеллъидал, гъол лъугьана гъов чиясул ревизияби гьаризе. Неца гъозда абуна: «Ле, диналъул вацал, гъов чияс нужеда абураб жо битӀараб буго, нужеца азкарал гьарулел абун гъов чиясе мешает гьабизе бегьуларо». Щиб лъугьараб цинги? Фуланав цеве вугес абунила цебесеб жамагӀат лъугӀун гуруго, хадуб цоги жамагӀат гӀуцӀизе бегьуларин, гъосул изну къварагӀулин, Аллагьу агӀламу абунищ абичӀищи, амма къала къила, ле, абулев нижеца. Имамасда нахъ ункъабилеб ракагӀаталда цо чи чӀанани, гъос лъабго ракагӀат базе кколарищин имамасдаса ватӀалъун имамасул как лъугӀидал, гъов лъил жамагӀаталъулин кколев, имамасулищин яги батӀаяб изну босизе кколеб жамагӀаталъулищин? ГӀузраби гьечӀеб бакӀалда рицизе лъугьи, ралагьи, гьелдаса хӀалихьатаб жакъа нилъер тӀабигӀат нижеда лъаларо. НасихӀат кьулеб маха насихӀат щай босулареб? Гьеб гурищ нилъедаса тӀалаб гьабулеб бугеб? Гьелъ нилъеца нилъеего тушбаби гӀемер гьарулел руго, нилъерго гӀебеде ритӀиялъги, нилъеда гӀелму лъангутӀиялъги. Неца гъозда абуна, ГӀали-хӀажиясул рагӀи, дибирасул рагӀи, будунасул рагӀи абун жо букӀуларин, гьебмахалъ гьаб росулъ 50 рикьи лъугьулин. Киназулго букӀизе кколин: къала Ибну ХӀажар, къала Рамли, къала Навави, къала Закариял Ансари. Мисалалъе босун, накълу букӀизе кколин, гьебмаха дагӀбат лъугӀулин. Гьедин абуна неца: «Ле, гьудулзаби, дов чияс нужеда битӀун абунин, бегьуларин». Щай? Щайгурелъидал, Ниж дарсиде хьвадулаго, МухӀаммад СагӀид Рамазан БутӀияс машгиталда дарс кьулаго, гӀемер дас абулан машгиталда какал ралел чагӀазда: «Ле, хириял вацалила, яги нуж нижеда цадахъ жамагӀат гьабун как базе рачӀайила, яги нуж рачӀулел гьечӀони кватӀулел ругунани, машгитал гӀемер ругила аскӀуса гӀебеде, дура какалги рачӀайила гьанире. Какал ралел нужги жанир, жиндие шаргӀалъ ихтияр кьоларила рагӀун жинца дарс цӀализе», – абун, рахӀимагьуллагьас гӀемер абулан. Гьеб ккола гӀелму чиясда лъай, гӀелмуялда нахъвилълъи. Гьеб нилъедаги лъазе кколеб. Щибха тӀухьдузда хъвалеб бугеб? ТӀухьдузда хъвалеб ккола, цин талхисалъул цӀалулеб буго. Къала сахӀибу ФатхӀул МугӀин. Талхисул МагӀарифалъул 87-абилеб страница, ФатхӀул МугӀиналъул мусаннифас хъвалеб бугила: «Ва къала ШафигӀияс абунин фил уммалъулъ: ахтару, дица тӀаса бищула, лил имами вал маъмумасе, ан язкура Аллагьа, кӀиясго тагӀала Аллагь рехсезе, багӀда салами минас салат, какидасан салам кьун хадуб, ва юхфия зикр, жив кӀиясго зикруги балъго абизе, илла ан якуна имаман, жив вугеб махалъни хутӀун, юриду, жиндие букьарав, ан ютагӀаллама мингьу, жиндасан гӀадамаз лъазабизе, ила явмил къияма гъов ахӀделев вукӀун гуроха, нахъ ругезги лъазе тӀалаб гьабизе ккола, гӀурмуйнагӀан лъалареб, цинги азкаралищ рукӀулел цеве, цинги гьаркьал рухун ахӀделев имамги. Гьелъ абуна, имам вугеб махалъни хутӀун жиндие малъизе букьарав, фаяжгьару, жинцаго тӀатун абила, хӀатта яра аннагьу къад тугӀуллима мингьу, жинда бихьизегӀан гъосдасан гъоз гъов лъазаби. Жакъа къуялъ имам хвелагъува михӀбаралъув, гъосда гъоз гъов лъазавун бихьиларо. Сумма цинги юсирра, жинца балъго аби буго, жинда гьанже лъана аздайилан ккедал, фа инналлагьа тагӀала якъулу, Аллагьас абулеб буго Къуръаналда жаниб, Суратул Исраалъул 110-абилеб аяталда: «Ва ла тажгьар бисалатика», дуца дур какидалъун жагьр рагӀунги гьабугейила, дуца цӀалулаго. «Ва ла тухафит бигьа», дуца балъгоги гьабуге, дурго напсалда рагӀулареб куцалъ. «Вабтагъи байна залика сабила», дуца гьелда гьоркьоб гьоркьохъеб нух тӀаса бищейин абун. «Валлагьу агӀламу», Аллагь цӀакъ лъалев вуго абун хъвадулев вуго ХӀасан устарас, къуддиса сирругьу, талхисалда. «БиддугӀаи», дугӀаалдалъун, «ва ла тажгьар», дуца тӀатун абугейила, «хӀатта тусмигӀа гъайрак», цогидасда рагӀулеб куцалъ, «ва ла тухафит», дуца балъгоги абуге, «хӀатта ла тасмагӀу нафсук», дурго напсалда рагӀулареб куцалъги. Гьеб буго жинцаго гьабулеб махалъ, амма имамасда цинги, амма имамасе гъозда лъазейилан абиялъул мурадалда бегьулила, гъозда лъанилан ккедал, гъозда лъанилан ккедал балъгоги гьабила. Хадуб хъвадулев вуго, цинги ТаршихӀу Мустафидиналъул гьамишалдаса бусанин абун. Фаидатун, файда, гьабги талхисала бугеб ккола. Къала шайхуна, нижер шайихас абуна: «Аммал мубалагъату, рагӀа-ракьаналде щвей гьаби, фил жагьри, тӀатун абиялъулъ, бигьима, гьеб кӀиялдалъунго, цинги-ха, зикруялдалъун, тагьлилалдалъун, фил масажиди, масжидазулъ, бихӀайсу, гьеб куцалъ, яхӀсулу ташвиш, мишаят хӀасуллъулеб, гӀала мусаллин, как балев чиясе, фаянбагъи, рекъула, хӀурматугьа, гьеб хӀарамаблъун жиб гьабизе». Гьеб нилъеда лъазе кколеб, фаянбагъи, рекъула, хӀурматугьа, гьеб цогидал тӀухьдуздаги. Азгьаралъул гӀалимзабаз кьураб фатва буго, хӀанафиязул бергьарав гӀалимчи Маракъил ФалахӀалда тӀад хӀашия хъварав ТӀахӀавиясул тӀехьалдаса накълуги бусун гьабго куцалъ, Азгьаралъул фатва ккола гьадинаб, ЖамигӀатул Азгьаралъул: «فمن أخذ من العلماء بظاهر ذلك», щив чи вугониги гӀалимзабаса жинца загьир бусун, قال абуна: «بمشروعية الجهر بالذكر عقب الصلاة», какида хадуб загьиралда азкарал гьаризе бегьулин. «ومن تأوله», гьев чи жинца гъоб таъвил гьабурав, малъиялъул мурадалда къасдалда бугин доб жагьру тӀатун абилан абурас, «رأى», жинда бихьана, «الإسرار بالذكر أولى», балъго аби рекъараблъун нахъ ругезда лъан хадуб. «مع اتفاق الجميع», киназулго рекъел ккегун цадахъ, «على جواز كلا الأمرين», кӀиябго бегьулин, ай балъгоги тӀатунги. «وخير ما يقال في هذا المقام», гьаб бакӀалда абулеб рагӀул лъикӀаб буго, «ما قاله», ТӀахӀавияс абураб, «في حاشيته على مراقي الفلاح»алда тӀад бугеб хӀашияталда, кутакалдасан лъикӀаб тӀехь ккола гьеб. «إن ذلك», гьеб, «يختلف», жиб хисула, тӀатун абиги, балъго абиги, «بحسب الأشخاص», гӀадамал хисун, «والأحوال», хӀалалги, «والأوقات», заманги, «والأغراض», целалги. «فمن خاف الرياء», щив чи вугониги рияалда хӀинкъун, жиндир гӀамал кӀудулъилин, бек-бекизабун чӀухӀдаризабилин, жакъа къуялъ зурмаби цуцуяз гьарулел киниги, «أو تأذى به أحد», яги цониги чиясе жиндалъун зарал ккелин как балесе ташвиш, мишаят гьабун, «كان الإسرار أفضل», гьединав чиясе балъго гьари азкарал хирияб бугила. «ومتى فقد ما ذكر», гьал рехсарал жал гьечӀунани, мишаят гьабиги цугидасе, гӀужбу рияъ жиндилъ ккеги, цинги, «ومتى فقد ما ذكر كان الجهر أفضل», тӀатун азкарал цӀали хирияб бугин абун. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо, нилъеца рекъезабунгутӀиялъ гӀадамазда динги гӀибадатги чӀалгӀизабулеб буго. Гьел чӀалгӀизабизе бегьуларо. ТӀухьуда кин бугищали балагьизе ккола. Цо чияс нилъедехун абидал жиндие мишаят бугин абун, дов чи мункир вуго, дов чи мубтадигӀ вуго, дов чи инкаралъул агьлу вуго, досие нилъ рукьуларо. Ле, диналъул вацал, гьебщинаб хабар щиб гьабизе? Имаму Гъазалияс ИхӀялда гурищ хъвадулеб бугеб, чиясда гӀуюбал лъаялъе ункъо нух бугила цо тӀарикъаталъул устар, цинги гьевги надирав кколев, ва кӀиабилевги гьудул кколила мудагьана хӀел-хӀел жиндир гьечӀев, жиндихъ бугеб мух-мухида къаслъураб кетуллъун гьечӀев тайфа, жинда бугеб жо абулев, гьединанго тушман, дуда хадув халккун вугев. ГӀабдулкъадир Сафадияс абулеб кколарищ: «فواجب شكره», жинда тӀадаб бугила дов тушманасе шукру абизе. «إذ بالترصد لي», дос жиндидехун халкквеялъ, «أنأى عن السوء», жив квешлъиялдаса вуссун, «أنأى عن السوء وأسحب في المسارات», лъикӀлъиялъулъ жив хьвадулин абун. Нилъеца шукруйищ гьабулев вугеб? Киб бугеб ИхӀялда нахърилълъи, киб бугеб ГӀабдулкъадир Сафадиясул рагӀиялда нахърилълъи, жиги-жуги бахълъухъа СагӀду-хӀажиясул МухӀаммад къуддиса сирру цо херав чиясухъе ваккизе индал, дос досдехун абун буго, дуца жинда гӀайиб гьабугейин, жив кватӀун вачӀунин абунин абун. Дов херав чияс абун буго, мун унтаразухъе ваккизе регӀунищила вугев, ирсилазе магӀишат бакӀарулагуйин абун. Цинги бахлъухъа СагӀду-хӀажиясул МухӀаммадица къуддиса сирруяс рукъуве нахъ вуссидал цадахъ вукӀарав гъов херав чиясе жинда гъоб рагӀи абурав сайгъатги бусун чи витӀанила, жинда бугеб жо абурав чи вугин гъовилан абун. Гьединаб буго лъикӀал чагӀазул тӀабигӀат, нилъ гӀадин гуро, цо дагьаб гӀаги гьугьен чӀвазе бегьуларел, хехго грипповатьги гьарун ченхъезе лъугьулел цогидазда гӀаде. Гьедин бегьуларо. Гьедина нилъеца чув биччанани, Аллагьас нилъеда тӀаде гӀадамал тӀамула, доб къали тӀилица бухулей гӀадинан нилъ рухизе, гьебги кӀучезе рекъоларо. МатӀлабун ва фаида, гьабги кӀвар бугеб рагӀи буго, гьелъ гӀелму лъазе ккола.